Diyos marinal daw po sa Indugabos. Sa Santa Misa niya tungunyan, iba taman ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot ni Angel Rose Almonedago, asin Nene del Rosario. Pasasalamat asin petition ni Lorraine Evanin and Robert Eipert Jr., asin ni Lorraine Evana Clarete. Pasasalamat asin petition ni Lawrence Evan. Pasasalamat asin birthday blessing for Cindy Bunyag dulot ni Sis Binang. Pasasalamat asin para sa gabos na biyayang naresibi dulot ni Dote Monte and family. Pasasalamat para si Ringman, pasasalamat para sa mga biyayang naresibi ni Celi Delgado. Birthday blessing ni Rancel Arcilla. Pasasalamat ni Maricel Arcilla, asin ni Mel Matias and family. Pasasalamat man dulot ni De La Cruz family, asin Malu Bendicio. Para sa ligtas na biyahe asin maray na salud ni Jerome Rodriguez, dulot ni Iya. Para sa divine intervention of land dispute at Lidong Hibago, Salugon, Pawili, dulot ni Nene del Rosario. Para sa ligtas asin maray na salud ni Arnaldo II, Arnaldo Corby, asin Carmen Bunyag, dulot ni Binang. Para sa ligtas asin maray na salud ni Maria P. Dona, Biel Maria Gerald Teodor Rodriguez, dulot ni Sis Binang. Special intention kan Bailey Matias Inangero family. Para sa successful operation ni Valerie, dulot kan De La Cruz family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Father Luan Harsha, asin man para sa kalag kan mga gadanan taga CRC asin LLFCC, lalong-lalo na kay Lorenzo, Maria Corazon, Purita, Celeste, Fe, Salve, Carmen, Joel, David, asin mga kalag sa purgatorio. Para man sa kalag ni Rolando Jr., asin Rolando Sr., Remedios, Maria Alfredo, Jose, Exunias, Angelica, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Binang. Para sa kalag ni Arnaldo, asin Arvin Arnold, dulot ni Sis Binang. Para man sa kapahingaluan kang kalag ni Aurora, Juan, Belen, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Nene del Rosario. Para man sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Dote Monte and family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Rolando, Sheila, Bricio, Junior Remedios, dulot kan ni Rosela Plandes. Para man sa kalag ni Gorgonio, Concepcion, Lorenzo, Nelly, Quirino, Presentacion, Emmanuel, Henry, dulot kan De La Cruz family. Asin man para sa kalag sa purgatorio, asin sa kalag ni Jimmy, dulot ni Malu Bendicio. Ngunyan iyo an ikakagsyam na Domingo kan ordinaryong panahon. Si Kristo iyo an satong kusog. Siya ang tinapay nin buhay na madara sa sato sa kaligtasan. Ini an ipinapahayag kan liturhiya na an kagurangnan padagos na binatao kan sa iyang sadiri tanganing mapasato an buhay na daing kasaguran. Ang satuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton nyato ang awit sa pagpuon. Daing makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kami sa imo, minapuli.
mga magdurugan sa sain. Sa ngaran ka na kanakiasin ka ni Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurug sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga taong marahay ang buo. Ginoo maumiika, pinurugyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Uli ka, dakula mong kamurawayan, kaurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kaurang na kinutong Jesu Kristo, kaurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akin kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, nakoaan sa mo pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Kaming kasalaan banal, ikasalaan kagurangan, ikasalaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sa paman na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangas kaming mag-apod sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso mi ang Espiritu nin pag-ampon nin mga aki, tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Uli kay Jesu Kristo ang gagurangan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade,
kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Si Elias tinauanin kakanon kan Diyos sa saiyang pagbaklay. Anhali sa Diyos nakapagtao sa saiya nin kusog. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ning mga hadi. Si Elias naglakbay sa disyerto, sarong aldaw ning paglakaw. Dangan nagtukaw sa sirong ning sarong ritama. Naggayak magadan asin nagsabi, tama na kagurangnan, bawii ang sakong buhay. Tabako akong mas marhay kesa sa sakong mga magurang. Naghigda siya asin nagturog, alagad, uya, sarong anghel, nagduot sa iya asin nagsabi, bangon asin kakan. Naghiling asin uya sa pamayuhan niya, igwaning talidong na tinapay na luto sa mainit na gapo, asin sarong mangko na may tubig. Nagkakan siya asin nag-inom, dangan naghigda giraray. Alagad nagbalik giraray ang anghel kang Diyos. Dinutan siya sa kasinabihan, bangon, kakan. Talabi sa imo, kalawig ang dalan. Nagbangon, nagkakan, asin nag-inom. Dangan naglakaw, sa kusog kang kakanon na ito. 40 aldaw, asin 40 banggi, sagkod sa bukid kang Diyos, Horeb. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Namiti asin hilinganin do, taang kagurangnan marahayon. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. Pag-uumawon ko ang kagurangnan gabos na panahon. Danay ang umaw sa iya sa sakuyang nguso. Sa kagurangnan magpapamuraway ang sakong kalag. Maghimati ang mga mapakumbaba asin mag-ugma. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. Kaiba ko, pag-urugon nindo ang kagurangnan, sarabaytang pabantugon ang sa iyang ngaran. Nakihumapot ako sa kagurangnan, asin sinimbag niya ako. Sa gabos kong kinakatakutan, inagaw niya ako. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. Magtingkalag kamo sa iya, asin magtingraw sa kaugmahan, asin ang sa indong lalawgon, dai mapapasupo. Ang dukhang ini nag-apod, asin dinangog kang kagurangnan, iniligtas sa gabos niyang kahurasaan. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. Nagkakampo ang anghel kang kagurangnan sa palibot kang mga may pagkatakot sa iya, asin itinalingkas sinda. Namiti asin hilinga, tamarahay ang kagurangnan, paladan ang tawong nagpapaili sa iya. Namiti asin hilnganindo, taan kagurangnan marahayon. Maglakaw kamo sa pagkamuot, siring kay Kristo na namuot sa saindo. Sa mga Kristiyano, ang pagkamuot sarong mahalagang bagay, ninhuli ta daing kahulugan ang buhay, kun daing pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, dai pagpamundoa ang banal na Espiritu kang Diyos. Sa saiya kamo, tinandaan para sa aldaw nin pagtubos. Ang gabos na kapaitan, kadagitan, kaanggutan, pagbulyaw asin paglanghad, mahali sa indo, kaiba an anuman nakaratan. Magi kamong mabuot,
lambang saro sa saro man, mapagmakulog, nagpapatinawad-tawadan, siring sa Diyos, na kay Kristo nagpatawad sa indo. Kaya mag-arog ka mo sa Diyos, siring sa mga aking namumutan, asin maglakaw sa pagkamuot, susog sa paarog ni Kristo. Namutan niya kita, asin ipinaubaya ang sadiri para sa to. Atang asin sakrifisyo sa Diyos bilang mahamot na amyo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susub kisan Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagugumod-gumod ang mga Hudiyo laban kay Jesus, sulitan nagsabi siya, ako ang tinapay na naghilig-hali sa langit, sabi nila. Bako ini si Jesus na aki ni Jose, midbidtaan ama sa kaina niya. Paano siya nakakasabi ngunyan, hali sa langit, huminilig ako. Nagsimbag si Jesus, dahi ka mo magparagurumod-gumudan, mayo nin makakadulok sa ko, kundi yan padagkahon ka nama na nagsugo sa ko. Asin ako, bubuhayon ko siya sa huring aldaw. Nasusurat sa mga propeta, magigisin da gabos mga tinukdoan kan Dios, an gabos na nagdangog sa ama, asin nakanood, nagdudulok sa ko. Bako tamay nakahiling na sa ama, kundi siya sana naggikan sa Dios. Siya ang nakahiling sa ama. Amen, amen, nagsasabi ako sa indo. Ang nagtutubod, igwanin buhay na daing kasagkuran. Ako ang tinapay kan buhay. Ang mga magurang nindo nagkakan mana sa disyerto asin nagadan. Ini ang tinapay na naghihilig hali sa langit, tanganing an magkakan ka ini day magadan. Kung tinapay nin buhay na naghiligali sa langit. An minakakan kan tinapay na ini mabubuhay sa good paman. Asin ang tinapay na sa kuyang itatao, iyo ang sakong laman para sa buhay kan kinaban. Maray na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Sinasabi po na life is about survival. Totoo man talaga ini. An kamautan na mabuhay, dawa kadakol-dakol, asin sobraan pagtios, pagsakit, asin kadipisilan. An mga may hilangani na nararahay, asin padagos, na nabubuhay, yaon an pakikibaka, asin kamautan, sinda mabuhay. Padangat nindaan sa indang buhay, asin minasak buhay nin bilog. Dahil sinda minapadaog, dahil nagpapabaya, dahil minatugot na mawara ning pagla. Daklan sa inda, dakulan pagtubod na maray sa mahal na Diyos. Sa enot na babasahon niya ang istorya nin kadipisilan. Si Elias, nawara nin paglaom, pagal, asin kung pag-iisipon, depressed.
Dawa na daog niyan mga propeta kan mga may paganong Diyos. Yaon siya sa disyerto, pagal asin gutom. Nagpapamibi na magadana, kuahonan sa iyang buhay. Pero ang Diyos, igwamanin ibang plano sa iya. Na nagin maimbod, dawaan kadaklan tuminalikod sa iya. Pero day tinugot na magadan siya, nagpadaraan Diyos nin anghel tangani na atamanon si Elias. Nabasog siya bago magpadagos kan sa iyang pagbaklay pasiring sa bulod. Na kung sain, magkakaigwa siya nin hararom na pakikinumpungan sa Diyos. Ang tema kan buhay asin paglaom pinararom sa satuyang ebanghelyo. Bako na ang anghel ang nag-abot para magtaram kan mga tataramonin buhay asin paglaom. An aki inin Diyos, an huminilig gali sa langit na ipinadarakan Ama tanganing tipunon ang mga tao pasiring sa Diyos. An kakano na sa iyang itinatao sa satong pagbaklay, bako sa nanggaro tinapay asin tubig, kundi ini tinapay na hali sa langit, na iyo sanaan makakahali, asin makakapabasog kan sa tuyang hararom na klase nin pagkagutom kan tao, an pagkagutom sa buhay. Si Kristo yan minadulot sa to nin buhay. Nagtataw nin bagong kahulugan, asin katuyuhan, bagong paglaom. Bilang sa tong kakanon sa satong pagbaklay digdi sa daga, itinatao niya an sa iyang sadiri. Huli sa iya an gabos, na minamaabot niya to asin linalaoman na papatutuuhan. An sa tuyang kagutuman, asin pagkapaha, sa pagkamuot, pag-ako, pagpapatawad, kahulugan, sa madaling sabi, naghahanap kita sa buhay. Sabi baga ni Jesucristo, napadigdi ako tangani na magtaonin buhay, tangani na mabuhay ang kinaban. Si Jesus sanaan nakakatao sa tunin tunay na buhay. Ang buhay na daing kasagkuran. Si Jesus, sabi niya, siya mismo ang tinapay nin buhay. Pagpagirumdum ini sa mga tao na ipinapakakan na mana sa disyerto, nagtatao sa nanin pagkabasog sa sarong aldaw. Bakong hanggang sa kapanahonan kan mga panahon. Alagad, ang tinapay na itinatao ni Jesucristo, nagtatao nin buhay na daing kasagkuran. Kung kita pinapakakan ni Kristo, kung magtubod sa nakita sa iya, asin makanood, ang buhay niya, magiging partikan sa tong buhay. Inaapodan kita na padagos tang tugutan ang sa iyang pagkamuot na magtrabaho sa paagi niya to. Asinan sa iyang pagkamuot na mapasiring sa bilog na kinaban, tangani na para madutan ang buhay nin tao, na magliwanag ang maglaom na itinatao ni Jesucristo asin katuninongan. Ang pagpapatawad, makaabot asin mamatayan man kan iba, asin ang pagiging mapagmangno sa mga dukha asin maluya sa pinapalain asin hinabuan. Maawot ni Jesucristo na kita magpartisipar sa iyang buhay poon ngunyan. Iniimbitaran niya kita na maging parte niya. Taan sa iyang kagustuhan na ihiras ang sa iyang hawak, tangani na makapagtaonin buhay sa kinaban ngunyan, iyo na sa paagi niya to. Nagmamaawot siya, natatabangan ang mga nagbabaklay pasiring sa Diyos, pasiring sa kapanoan kan buhay, bagong paglaom, bagong katuyuhan, asin tiwala sa kapagtubod sa sadiri, kan mga nakulugan, asin naabusong mga tao. Ini ang buhay na itinatao ni Jesucristo. Saka itinatao niya ini bako sa nasato, kundi sa paagi man niya to para sa bilog na kinaban. Ang pagbaklay niya to mga tugang, asin ang oras na sa tong itinatao sa pagselebrar kay ni Eucharistia, importante tanganing patalubuon ang satong pagtubod. Kung naarugon taan Diyos, siring sa sinabi ni San Pablo sa ikaduhang babasahon, kinakaipuan na kita magin porsigido, inspirado, asin may gamagama, hulikan sa iyang mga tataramon,
asin pakabasugon kan tinapay nin buhay. Ini na regalo na itinatao, bako nakitaan pinakabanal na tawo, alagad nin huli ta kita nagmamaigot, naglalapigot, na magin banal, dawa yaon ang mga kaulangan asin mga pagduwa-duwa sa tao kan sa tuyang paglakbay, makakamtan ta ini huli sa grasya ning Dios. Si Elias garo na pangluluyahan, alagad huli sa mga tataramo na nakaka-inspirar, asin nakakaagyat igwa panin kakanon, an sa iyang gama-gama asin liksi na bago sa pagbaklay kan sa iyang pagtubod. Ang tataramo nin Diyos asin tinapay nin buhay, dahil nakakataon nin mayong kasiguraduhan na kaugmaan asin paglaong, asin minahalikan sa tong kadipisilan, kundi tinatawan kita nin kusog, tangani na magpadagos, maglaom, asin magin kitang mapanggana. Sabi nga ni sa Salmo, namiti asin hilnga nindo, taan kagurangnan, marahayon. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios sa mga makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita sa Dios Ama na hulikan sa iyang daing sukol na pagkamuot, sinubol sa to sa Jesus sa iyang aki ang tinapay ning buhay. Sa lambang pagarangan sa tuyapon simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na maghigos, sa paghiras kan pagkamuot ni Kristo, sa gabos na nagugutom sa tinapay nin buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay niyatong girumdumon na ang presensya ni Kristo sa Eucharistia, daing untok na nag-aapod sa to, na ihiras ang statuyang buhay sa kapwa, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga daing pagtubod, maagyat kan mga karahayan na sa indang namamatean, sa mga nagtutubod kay Jesus, ang tinapay nin buhay, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang, magkamit nin kusog sa pag-ako ninda kan banal na Eucharistia, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an magagadan, magugma sa kapanuan kan buhay na daing kasagkuran, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no nama, giyan mo kami sa samuyang paglakbay, asin tabangi kaming maglakaw sa dalan kan aki mong Jesu Kristo, ang tinapay nin buhay. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos.
Matindog po ang gabos. Magpamili ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang makakumanlugod kan Diyos sa mga makakaman. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugaying ako an mga atang kan sa imong simbahan na sa pagkahirak winaras mo sa an mga idudulot sin mapangyaring gibuhan na maging misteryo kan sa moyang kaligtasan huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan na dayong kasagkuran. Nakakagamiaw kami na sa dayong sukol mong kamarawayan nagsanggawad ka sa mga may kagadanan sa bagsikan sa imong pagka-Diyos. At ang ani itinagama mo ang bulong sa samo man sa nang pagkamagagadanon asin kun ano ang ikipinahamakan mga nawara iyo man ang ilinigtas mo sa sainda huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Kaya ang hukbunin mga angeles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. At pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa indan sa mong mga tingog sa kaugmahanin mga magkairiban na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabot ng gabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bungan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kansya sa rugaring niyang buot pinasaliban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa mga disipulos na ansabi. Magako kamgabos asin magkakankay ni taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuha niya man in kalis asin giraray pagpasalamat sa imo itinaw sa mga disipulos na ansabi. Magako kamgabos asin mag-inom kay ni. Taynan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanasin, pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kaguranan kan tinapay nin buhay, sin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkaniko mo, na magatubang sin maglingkod sa imo, sin nakikimayra kaming nagarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, singan sa mong Obispo si Rexandro, sinkan gabos na klero si Ringman. Giram dumasa imong pagkairakan sa mga matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, kay ni San Jose na sayang esposo kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo magkanigong magin kay raskan buhay na daing kasagkuran, magaumaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya sin kay bani asin sa saya sa imo Diyos samang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yamon sa langit, apanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyaring ang buod mo sa dagat, insiling sa langit. Ang samong kakanon sa araw-alaw, itaong mo sa muya monya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin pare kami ang narahasa sugo, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkairak, magindanay na talingkas sa kasalan, sin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mga paraligtas na si Yesu Kristo. Likas sa imo at kadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan, sa mga
Heso Kristong kagurangnan ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigawan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, uy nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan ang komunyon kan sa imong mga sakramento na sa mong inako, magligtas lugod sa mo asin kami parigunon,
sa ilaw kan sa imong katutuohan huli kay Kristo sa maong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ngunyan ang satuyang celebrante si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Siringman ang satuya pong Mass Operor Mr. Edgar B. Ramos, Mr. and Mrs. Ariel Arcilla and family as in Adonai's Love Community. Siringman pasalamatan taan sa itong mga akolitos, mga nagbasa asin ministro laiko, asin gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indo Gabos. Pasalamatan taman po an sa itong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakakaatindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sin maghagad nin bendisyon sa mahal na Dios. An makakamhan na Dios danay na maglikay sa indo sa gabos na karatan asin magkanigong magwara sa indo kan mga balaog ni sa iyang bendisyon. Amen. Gibuhon niyang mahigos sa mga Diyos no natataramon an sa indong mga puso, tanganing danay ining mapano nin mga kaugmahan. Amen. Mantang nasasabutan ang mga marahay asin matanos kamo, danay na makaabot na naglalakaw sa dalan kan mga tugon kan Dios asin mahimong mga paramana, kay bakan mga nainot ng kahimanwa. Amen. Asin bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan na nama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakop munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang pinapahay na nagpaso. Holy Spirit, I need you. Come